Teevad. Ma olen esimene. Ma olen eelviimane. Markus teeb mulle. Alustab. Otsa see vahe. 1-8 halkab. Teel siis. Ma teen. One eat. Kool on. Esine ei ole. Kooli saa olla küll. Ja no. Meili. Patrick. See on 0, 1, 8, 3 käeb ja siis... Oppa, 1, 8. Yes! One on this guy. Hey, boss. Bro, I'm beating the cap. Hello, you're here. Flat is full, Jamil. Sit. Üks kaheksa futsi mitte. No mine! Teen ise manu on 1-8. Kolm kuus flätis. Oi! Lukäe seda! Oi! Pani up there with you. Oi! Ma teen täppiga 3-6 to 1-8 putšem. Oi! Pidigi sa tegema? Ma ei tea! Ehtne pede! Ma teen 5-4 täppiga. No 3-6 täppi, 1-8 välja. Seda ma ei tea rohkem. Seda ma teen. Tule mine putsid! Pole vabalt, mul on arvata kui. Mida vittu, Markus? Sul on pikk või? Jah. Sul on vittu, onni oppaas. No jah! No nii. Minu mäng on mängitud. Pani jook teel kui. Oi! Lugesem. Oi, see läks. Kõik, jah? 1-8, maas. Rätis. Üks vahe noos manualiga. 3-6 step paars välja. Kui teed nad? Teed ikka seda, 3-6 step paars välja. Mie võtta? Üks vahe manuali käis paars välja. Väga hea! Uuesti noos manuali. Veid on! Ma panin täna veel. Manual 1-8. Flattis downside, deep fakeisse. Päris hea. Mun neidi paar saatab paar. Uuesti. Uuesti downside, deep. Vähemalt üks vahe manuaali käis, peab paar sotsi iskama. Ei, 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 ei,
siin 5-4 käed. Jaa, jaa. Ma ei viitsi. Mul on 4 minti aega. Kolm kuus tättiga paatsmine. Teen kaks vahet häng nattinguga. Üks kaheks ei vahes ja halkseb paar kõige. Viseli täpp ja kolmus jälle. Mida vitt? Mäng ei pooleli, kuna Juku pidi koju minema väikselt ja palvama.